Ormanın en sıradan ağacı. Dünyanın en güzel yerlerinden birinde yaşıyordu Pitipat. Öyle ya, yeryüzündeki önemli ormanlardan birinin parçası olmak herkese nasip olmazdı. Özel bir orman olduğu için de onlarca bilim insanının, kaşifin, kuşun, böceğin uğrak yeriydi. Tam tamına 115 metrelik boyu ile sahil sekoyası gökyüzüne uzanıyordu. Meşe ağacı gür yapraklarıyla geniş bir alana yayılıyordu. Sarmaşıklar her şeyi bir dost gibi sarıp sarmalıyordu. Renkli şapkalarıyla mantarlar toprağı süslüyordu. İlginç böcekler hareketleriyle orman sakinlerini eğlendiriyordu. Pitipat'ın evi işte bütün bunlardan dolayı özeldi. Her gün güneşin doğuşuyla beraber bıkıp usanmadan hep aynı sözleri dinliyordu Pitipat. Sekoya hep sıranın en başında olurdu. Dünyanın en uzun ağacı benim. Kuşlar yuva yapmak için önce beni seçerler. O daha sözünü bitirmeden meşe, benim yapraklarımın güzelliği kimde var derdi gururla. Sarmaşıklar her defasında gülerek şöyle derlerdi. Ah pek güzelsiniz, pek boylu poslusunuz ama kökleriniz birkaç metreden öteye gidemez. Oysa usul usul tüm ormanı kaplarız biz. Mantarlar hiç dururlar mı? Hemen söze karışırlardı. Ah canım, o kadar uzağa gidiyorsunuz da ne oluyor? İnsanlar leziz yemek yapabilmek için ormanın kıyısında, bucağında bizi arayıp dururlar. Mantis böcekleri bu atışmalara dayanamaz, kıkır kıkır gülerlerdi. İstediğiniz kadar konuşun bakalım. Hanginiz uçabilir? Hanginiz bizim gibi hem uçup hem karate yapabilir? Pitipat bu koroyu her seferinde dinlerken gülerdi gülmesine. Ama hep hüzünlü olurdu bir tarafı. Çünkü ne upuzun alımlı bir gövdesi, ne geniş parlak yaprakları, ne de ormanın derinlerine inen kökleri vardı. Üstüne üstlük gövdesinde minik lekeler, delikler, köklerine yakın yerde de kocaman bir kovuk bulunuyordu. Bir gün Pitipat'ın aklına harika bir fikir geldi. Belki köklerini biraz zorlarsa boyu uzayabilirdi. Zorladı, zorladı ama olacak gibi değildi. Peki ya yaprakları? Onları birazcık açabilse daha geniş, daha parlak olmaz mıydı? Hayır, ne kadar uğraştıysa da hiçbir değişiklik olmadı. Pitipat şöyle bir kendine baktı. Evet, belki boyum uzun değil, yapraklarım gür değil ama ben de biriciyim. Elbet bir gün ben de keşfedileceğim diye düşündü. Dallarına yuva yapacak kuşları ve onu ilginç bulacak bilim insanlarını ümitle bekledi. Yazlar sonbahara, kışlar ilkbahara döndü. Pitipat doğan her güneşle orman korosunu neşeyle dinliyordu. Bir gün beklenmedik ziyaretçiler geldi Pitipat'ın bulunduğu ormana. Öğretmenleriyle birlikte geziye çıkan bir grup meraklı çocuk. Cıvıl cıvıl çocuklar bir kuşlara baktılar, bir ağaçlara. Öğretmenleri sıraladı onları etrafına. Bütün ormanı başladı tanıtmaya. Bakın çocuklar, bu dünyanın en uzun ağacı sekoya. Şu benekli olanlar da mantar. Aman dikkat, çok faydalıdırlar. Fakat zehirli olanları da var. Ah işte şu yaprağın üzerindeki mantis böceği. Düşmanına büyük görünmek için nasıl da şişiriyor kendini. Öğretmenleri böyle güzel güzel anlatırken çocuklar bir ağacın etrafında toplandı. Nedir siz bu ağaca çeken demeye kalmadan hepsi birden işte dünyanın en muhteşem ağacını bulduk öğretmenim dedi. Evet bahsettikleri bizim Pitipat'tı. Bu garip ağaç mı? Dedi öğretmenleri şaşkınlıkla. Nesi muhteşemmiş peki? Diye sordu. Tabii ki kovuğu. Hepimizin kamp yapabileceği kadar kocaman bir kovuğu var. Baksanıza. Üstelik içine girince üzerindeki minik deliklerden gelen ışıklar bir harika.
Öğretmenleri kovuğa girince çocukların ne demek istediklerini anladı. İşte o an Pitipat gerçekten biricikti.